Hola, hoy vamos a aprender cómo programar un cajero automático en la computadora. Súper fácil y paso a paso. Acompáñame. Lo primero que hacemos es darle la bienvenida al programa con Include IOStream y usar std. Esto nos permite mostrar texto en la pantalla y leer lo que escribimos. Luego, creamos nuestras casillas de memoria. Primero, saldo igual a 410 para guardar el dinero inicial. Segundo, historial monto e historial tipo, que son dos listas de 8 espacios para recordar las últimas 8 compras o depósitos. Tercero, total movimientos igual a 0 para contar cuántas veces hemos usado el cajero. Ahora creamos un ciclo con do while. Esto hace que el menú se repita en pantalla hasta que elijamos la opción de salir. Mostramos 5 opciones simples: consultar saldo, depositar dinero, retirar dinero, ver historial o salir. Con la instrucción switch revisamos qué opción eligió el usuario. Si elige la opción 1, solo muestra en pantalla cuánto dinero nos queda. Si elige la opción 2, nos pide una cantidad a depositar. Si ponemos un número menor o igual a 0, nos dará un mensaje de error. Si el número es correcto, se suma a nuestro saldo y se guarda en la lista. Si elige la opción 3, nos pide cuánto dinero retirar. Si intentamos sacar más dinero del que tenemos, el programa nos avisará que no alcanza. Si hay suficiente, lo resta del saldo. Si elige la opción 4, usa un ciclo for para mostrar la lista de los últimos 8 movimientos. Y con la opción 5, se despide del usuario y cierra el programa con return 0. Y listo, ya tienes tu propio cajero funcional. Puedes practicar cambiando el saldo inicial o los mensajes. A practicar en tu computadora.